Npeeg Ntxwg yom, cas wb es ua ke tau ntau lub xyoo no es tsis muaj dab tsi zoo li ne yom Npeeg Ntxwg yom? Xyov li tiag npawg liab tiag, wb ua ke no kuv tsuas pom ev koj li ev koj xwb es koj yeej pab tsis tau kuv dab tsi li tiag. Npeeg Ntxwg, tej thaum muaj txiv hmab txiv ntoo nyob puag saum tej ntsis ntoo kuv twb mus de los koj noj thiab ne. Yog los mas npawg liab, yog hais txog qhov ntawm koj ces koj yeej mus de txiv hmab txiv ntoo rau wb noj tiag. Li ntawd koj tseem tias kuv pab tsis tau koj thiab no los? Ub, npawg Ntxwg, ua cas qhov ntawm no cia li muaj fuab os? Npawg liab, no no los wb yuav mus nrhiav chaw nkaum qhov twg los yog? Ub, tso tso npawg Ntxwg, no no los wb cia li mus tam sim no xwb, mus mus. Tso tso npawg liab, tso tso npawg liab, koj tseem nres dab tsi ntawm koj na? Koj tsis nrog kuv mus lawm los? Npeeg Ntxwg, koj tsis ev kuv lawm es kuv sab dhau li lawm, tos kuv thiab. Ces tso tso los kuv ev koj nce saum kuv nraub qaum seb.